Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 2 ingin memaparkan presentasi mengenai Open Source Ventilator Project, yaitu Ventilator with Pulmonary Monitoring. Bersama saya, Atena Yes, dan teman saya, Darman dan juga Armelia Ramanda. Ini merupakan produk yang terdapat dalam paper yang kami review. Paper yang kami review berjudul Low Cost Open Source Mechanical Ventilator with Pulmonary Monitoring for COVID-19 Patient. Yang pertama, saya akan menjelaskan tentang cara kerjanya. Sistem ini akan bergantung pada sinyal perbandingan rasio I banding I, VT dan juga VR yang diatur oleh klinisi. Lalu, air dan oksigen supply-nya ini akan menyesuaikan aliran udara ke paru-paru pasien yang diatur oleh pressure sensor. Pressure sensor tersebut akan memberikan data mengenai aliran udara ke paru-paru pasien. Aliran udara ke paru pasien ke Arduino. Selanjutnya, data yang terdapat di Arduino ini akan diproses pada program Raspberry Pi. Selain itu, pengaturan rasio I banding I, VT, dan juga FR yang diatur oleh klinisi akan masuk ke interface yang selanjutnya akan diproses pada program Raspberry Pi. Raspberry Pi ini diprogram untuk menggerakkan servomotor dan juga gerigi sehingga akan mengkompres resusitator bag dan akan mengalirkan udara yang sesuai. Selain itu juga Raspberry Pi ini digunakan untuk pulmonary monitoring sehingga nanti akan muncul pada monitor. Kemudian untuk skema desain, kita menggunakan pressure sensor instrumentation untuk mengukur maksimum tekanan hingga 70 cm H2O yang pengukurannya akan dikirim ke Arduino Uno dan diproses ke Raspberry Pi. Lalu untuk servomotor, untuk mengontrol DC motor FS5109M yang bekerja dengan input signal pulse width modulation PWM dan bekerja pada 50 Hz. Lalu untuk inspiration-expiration user interface untuk penentuan rasio pada 1:2 atau 1:3. Lalu ada FL user interface untuk mengatur frekuensi pernapasan antara 5, 10, 15, 25 hembusan nafas per menit. Dan ada VT user interface yaitu volume suplai udara kepada pasien yang didasarkan oleh umur, berat badan, dan faktor lainnya. Kemudian, untuk menjalankan ventilator, kita melakukan pemrograman berbahasa Python pada Raspberry Pi. Selanjutnya merupakan komponen yang digunakan. Yang pertama itu terdapat Arduino Uno, monitor, Raspberry Pi, pressure sensor, servomotor, serta interface yang terdiri dari diode 1N4004, op-amp LM358, dan resistor. Nah, ini merupakan referensi yang kita gunakan. Nah, sekian dari kami. Bila ada kesalahan, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.